J'ai fait une chanson dont je vais vous dire des paroles. Je ne les traduirai pas en français parce que c'est vraiment ordurier. Hein? Alors, je m'abstiendrai parce que la langue d'oc, qui, comme l'espagnol, comme souvent l'anglais dans ses comparaisons, est une langue très concrète. Elle appelle un chat. Quand elle dit cul, ça veut dire tourner le dos, se dit en occitan, bira lo cul, montrer le bas du dos. Alors, voilà. Sios uno bielio patraco, muludoses ou de graïs, pas d'argent, pas de miracle, y a digus per tenica. Mai s'aspru d'argentem fagos, y a de giunes o a crumpa. Paga encara, straparàs qualcun per te maneggiar. Sios in biel che trempaleggio, grumeleggio e tussis, as l'uvie che pinduleggio, te demoro ca morì. Ma s'aspru d'argent te'n fagos, hi haurà de giunetos a crumpar. Paga encara, e traparàs de filhos per te ciucar. Sios uno cabro che canto, de talant n'as pas un pet. Je pourrais continuer jusqu'à la fin de la chanson. Voilà. C'est-à-dire qu'il est nécessaire de dénoncer, et ma foi, même la violence, une violence relative, puisque ce n'était pas le français, on viole beaucoup plus facilement la langue en français, où il y a eu une langue normalisée à une époque qui nous a donné Racine et tout ça. Mais quand on lit Rabelais, on se rend compte que la langue, elle était vivante, elle était charnelle, les comparaisons étaient formidablement crues, dirons-nous maintenant. Voilà. Donc j'ai assez tendance à être soit dans la nécessaire bataille, soit dans les moments d'apogée. Qu'est-ce qui nous donne des apogées? L'amour, mais que de coupements de tête à la suite. Hein. Il suffit d'aimer pour être dans la douleur. Il suffit d'aimer pour craindre à chaque seconde. Il suffit d'aimer pour douter. Et c'est pas la peine de demander « je t'aime ». On ne demande pas l'amour. L'amour ne se justifie pas. L'amour, il est comme l'eau ou le sable. Il file entre les doigts. On ne peut pas l'exiger. Il est ce qui passe et qui nous transporte en un instant, mais provisoirement seulement, dans un moment d'exaltation. Alors moi, l'exaltation, le bonheur paisible, je sais ce que c'est. La colère, j'ai su souvent ce que c'était. Quand je chantais, par exemple, quand je chante « Roudoudou n'a pas de femme, il en fait une avec sa canne. Il l'habille en feuilles de chou, voilà la femme de Roudoudou. Cheveux doux, de laine blanche, un tablier, un manteau, un coussin pour faire les hanches. Pas de cœur et pas de cerveau. D'être seul, sa faim s'aiguise, il retresse le jupon. Il croit qu'il tient la femme nue. » C'est la misère, ça. C'est la misère sexuelle que connaissent beaucoup des isolés. Hein. Il la met derrière la fenêtre pour la voir quand le soir, il rentre tout soir, tout seul de cette terre. Il parle, il la met à son côté et il lui parle du travail, de la ferme et du bétail. Et puis il se saoule à sa santé. Oui, Roudoudou n'a pas de femme, il en fait une avec sa canne. Merci, bravo. Ce texte était consacré au silence et à la prise de possession du monde à travers le silence qui te fait écouter, qui t'envoie des sons. Et c'est un texte très technique, il est presque de l'ordre du physique, sauf que c'est une personne donnée qui reçoit le langage. Un jour au crépuscule, un jour inoubliable parmi des milliers, quel étonnement de dire des milliers de jours,
nous avons décidé d'appeler tous ceux que nous aimions, les vivants absents, mais aussi tous ces morts transmis par les mémoires familiales que les enfants n'avaient pas connues et dont nous leur avions parlé. Car nous avions un écho qui renvoyait jusqu'à 3 syllabes à condition de les espacer convenablement. Ce fut long. La lumière de la grande pièce brillait et quand nous avons eu fini, nous étions bien contents parce que nous étions sûrs que si quelqu'un appelait un mort, on allait entendre une toute petite voix différente et cassée qui pouvait être aussi bien celle de celui qui avait disparu. Nous étions bien contents car ils étaient rangés là et il resterait cette voix minuscule à condition de crier leur nom. François et Laurent étaient assis contre moi, leurs oreilles dans le soir étaient douces et fraîches comme celles des lièvres.